Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus. Kuv zoo siab uas hnub no lossis hmo no kuv tau rov qab los ntsib nej ib tsoom mloog sawv daws. Zaj hnub no kuv yuav muab coj los tham rau peb sawv daws tau mloog. Nws kuj yog ib zaj dab neeg qub qub nyob rau puag thaum ub, tej niam tej txiv tej pog tej yawg lawv muab piav rau peb ces yog li no. Niaj hnub no kuv ho muab piav coj los rau peb sawv daws tau mloog. Nyob rau puag thaum ub ces txawm muaj ib tug tub lub npe hu ua Tub Ntaj no. Muab piav los txog mas Tub Ntaj kuj yog ib tug neeg muaj li 16 17 xyoo lawm. Tiam sis Tub Ntaj nws kuj yog ib tug neeg tsis tshua zoo nraug pes tsawg, thiab nws yug nyob rau hauv ib tsev neeg txom txom nyem, kuj tsis tau zoo noj zoo hnav thiab. Yog li no lub sij hawm thaum ntawd Tub Ntaj nws kuj nrog nws tej phooj ywg mus tham hluas nkauj rau ub rau no, rau lub zos tom no los rau lub zos tod. Los tej hluas nkauj nyob rau hauv zos hauv lawv yeej tsis muaj ib tug nyiam Tub Ntaj kiag li. Nws tej phooj ywg uas nrog nws ib phaum Hmoob ntawd ces twb los yuav poj niam tag, los muaj cuab muaj yig tag lawm. Los Tub Ntaj tseem pheej ua ib tug nrog laus nyob tsis tau yuav poj niam. Ces lub sij hawm thaum ntawd Tub Ntaj twb muaj li 20 xyoo Hmoob lawm, los nws tseem pheej nrhiav tsis tau poj niam yuav, vim rau qhov hais tias Tub Ntaj lawv tsev neeg los kuj yog ib tsev neeg txom nyem, kuj tsis tau zoo noj tsis tau zoo hnav thiab. Tub Ntaj los nws kuj yog ib tug neeg tsis tshua zoo nraug, ces kuj tsis muaj hluas nkauj nyiam nws thiab no los mas. Nyob rau hauv Tub Ntaj lawv lub zos ces txawm muaj ib tug dej. Tus dej no kuj yog ib tug dej loj tsawv. Thaum lub sij ntuj qhua, tus dej yau yau lawm, ces koj kuj hla tau mus rau sab tid, hla tau rov qab los rau sab tim no. Ho lub sij ntuj nag dej loj loj ces hla tsis tau mus no na. Thaum ntawd nyob rau hauv tus dej no, nws kuj yog ib tug dej muaj muaj ntses. Yog li no Tub Ntaj lawv niaj hnub niaj hnub mus nuv ntses rau nram tus dej nrad. Ces txawm muaj ib hnub Tub Ntaj nyob kho kho siab, kuj tsis muaj hauj lwm dab tsi ua ces nws txawm nqa nws ib tug pas nuv ntses thiab khawb tau ib nyuag cov cua nab ces nws txawm coj mus nuv ntses rau puag nram tus ntug dej nrad. Lub sij hawm thaum ntawd mas kuj yog muab piav los txog hais tias yog lub xya hli los yim hli ntuj ntawd lawm. Thaum ntawd ces tus dej kuj tsis tshua loj pes tsawg lawm, tus dej kuj ntshiab ntshiab lawm no los mas. Ces lub sij thaum uas lub tsib hlis rau hli ntuj, ntuj los nag hlob hlob ntawd ces tus dej txawm tshoob, kuav tej pob zeb nyob rau tim ib ntug tid ces du lug lug xwb. Ces Tub Ntaj txawm nqa nws tus pas nuv ntses mus nyob rau nram ntug dej nrad, ces nws txawm pom ib lub pob zeb zoo zoo zaum. Yog li no nws txawm mus zaum rau saud nuv ntses. Nyob rau hnub ntawd ces Tub Ntaj nws kuj nuv ib hnub ntses. Ntses los kuj tuaj muab nws cov cua nab noj tag huv tib si, los Tub Ntaj kuj rub tsis tau ib tug ntses los li. Yog li no thaum lub sij hawm ntawd ces twb yog lub hnub pib qaij zom zaws, muaj li 2 moos tav su los sis ntawd. Ces Tub Ntaj nuv nuv tsis tau ntses ces nws txawm sawv rau saum lub pob zeb, nws txawm tsom tsom mus rau tim ib lub qab zeb. Ua cas nws txawm pom ib lub dab tsi ci ci tim tuaj no na. Ces Tub Ntaj txawm muab nws tus pas nuv ntses tso plhuav rau saud, nws txawm dhia ceev ceev mus khaws kiag lub uas ci ci nyob rau tim lub qab pob zeb tid. Tub Ntaj muab coj los saib mas ib lub zoo li lub qe, tab sis nws yog ib lub pob zeb dawb dawb ci ci zoo nkauj no na. Thaum ntawd Tub Ntaj kuj tsis xav dab tsi, nws txawm muab lub pob zeb coj los saib mus saib los ces nws kuj tsis paub hais tias qhov no yog dab tsi thiab. Nws nuv nuv ib hnub tsis tau ib tug ntses li ces nws txawm los tsev no na. Nws txawm los tsev ces nws cia li muab lub pob zeb ntawd coj los tso hauv nws lub hnab tsho. Nws txawm nqa los txog tsev. Tub Ntaj nqa los tsev los Tub Ntaj kuj tsis hais qhia leej twg thiab. Nws txawm muab coj twj ywm mus rau hauv nws lub qab txag. Nws kuj xav hais tias lam nqa coj los tau saib ua si tej ntawd xwb, nws kuj tsis tau xav hais tias yuav nqa coj los ua li cas thiab no. Yog li no, nws txawm muab lub pob zeb nqa coj los tso hauv nws lub qab txag. Ces tau tsis ntev tom qab no kuj tsis muaj li cas, tiam sis dhau ib lub sij hawm mus ces tub ntaj txawm niaj hnub niaj hnub ua npau suav pom ib tug hluas nkauj zoo nkauj no na. Niaj hnub niaj hnub los coj tub ntaj ces nkawd mus ua si ncig rau puag nram tej hav dej, ncig rau ub rau no, ncig mus puag saum tej roob, mas pom tej me roob mas niam tawg paj kho siab khuav, tawg paj tshiab khiv li xwb. Nyob rau thaum ntawd ces tub ntaj kuj tsis tau qhia rau nws niam nws txiv thiab, nws tsuas paub hais tias tej zaj npau suav zoo li no ces nyaj tsuas yog npau suav thiab xwb no. Nws kuj tsis nco faj hais tias tsam yuav mus raug tau dab ntxoog dab tso. Nyob rau lub sij hawm thaum ntawd ces tub ntaj txawm niaj hnub niaj hnub ua npau suav mus pom ib tug hluas nkauj zoo nkauj ntawd, niaj hnub los coj tub ntaj mus ua si rau ub rau no. Tub ntaj thiab nkawd yeej meem mus yeej meem mus ces nyob rau hauv tub ntaj lub neej zoo li ib yam lub hnub uas yeej meem tshav mus txoj kev yeej meem huv lawm xwb. Ces koj yeej meem taug mus ces txoj kev nws yeej meem du lub lug, huv siab si tshav ntuj nrig xwb. Tsis nco txhawj txog saum lub neej no yuav muaj dab tsi li lawm. Yog li no ces twb tau ib ntus rov tom qab no, tub ntaj pw kiag xwb ces nws tus hluas nkauj txawm los ua kiag npau suav rau nws, zoo li nyob rau saum neej no es koj mus pw kiag, qhau kiag koj lub cev pw xwb ces txawm muaj ib tug neeg tuaj nrog koj tham no na. Yog li nkawd tub ntaj twb ua ua tau li no muaj ob lub hlis mus rau peb lub hlis li cas. Lub sij hawm thaum ntawd tub ntaj lawv los kuj yog ib tsev neeg muaj ib pab nyuj thiab no los mas. Ces tub ntaj niaj hnub niaj hnub mus saib nyuj rau puag pem roob. Ces txawm muaj ib hnub tub ntaj txawm kho kho siab, tub ntaj txawm mus nyob rau puag saum ib lub ncov roob, tsom rau tim tej tim tej no ces yeej yuav kho siab zim, cua mas tuaj ntxuj ntxiag xwb. Me paj nqeeb paj ntoo mas nim tawg dawb vog rau puag tim teb tuaj. Yog li no tub ntaj txawm mus pw rau saud, ces nws txawm tsaug zog lawm lauj. Tsaug zog ces tus hluas nkauj txawm los ua npau suav rau nws. Ces tus hluas nkauj txawm coj tub ntaj mus ncig teb chaws lauj, mus ncig rau ub rau no, ces tsis paub mus ntev li cas lawm. Ib me chim tub ntaj xeev na ua cas lub hnub twb poob qho lawm. Lub hnub twb poob qho, lub ntuj twb tsaus. Tub ntaj hnov ib ce txias zias tom tej tuaj. Tub ntaj ntsim qheb los qhov muag los saib na ua cas lub ntuj twb tsaus nti, lub hli twb pib tawm rau puag tim npoo ntuj tuaj lawm. Thaum no ces nws thiaj mam xeev los txog, tsis paub nws tej nyuj tej twm mus rau qhov twg tag lawm lauj. Ces yog li no lub sij hawm thaum ntawd rau qhov zoo hais tias tub ntaj tej nyuj tej twm ces nws ho tsis mus rau qhov twg, nws twb cia li los mus nram lawv lub tsev teb lawm no na. Los mus nyob rau nrad, los mus haus dej rau nrad pw nrad tag. Ces kuj muaj ntsis kaj hlis thiab ces tub ntaj txawm taug kev los rau nram lub tsev teb. Ces hmo ntawd tub ntaj niam thiab txiv tos tos tias ua cas tus tub no ib txwm nws tsis tau luag pw pem teb li, ua cas hmo no txawm tsis pom tus tub no los li. Lub sij hawm ntawd ces kuj yog thaum hais tias ntshe twb muaj li yim cuaj moos noj hmo tag, tej neeg nyob rau hauv zej hauv zos twb noj hmo tag, luag ib txhia ces twb los lis mus pw lawm, ho muaj ib txhia ces tseem mus tom tej teb los lig lig ces lawv tseem pib ua hmo noj, lawv tsis tau noj hmo no na. Ces tub ntaj mam li ev ib lub kawm los khuj khuav khuj khuav los txog ntawm tsev no na. Ces niam thiab txiv mam li hais tias ua cas hmo no koj yuav los lig ua luaj? Ces tub ntag txawm hais tias twb yog pem teb muaj hauj lwm ntau ntau thiab kuv tsis tau los, kuv tseem muab nyuj twm khi tag kuv mam li los xwb. Tub ntag kuj tsis tau muab nws tej teeb meem no coj los qhia rau nws niam thiab nws txiv thiab no los mas. Ces twb tau ib ntus tom qab no, tub ntag niaj hnub niaj hnub ua npau suav mus pom nws tus hluas nkauj. Ces nkawd niaj hnub niaj hnub mus ua si mus ncig tej roob tej hav kho siab khuav lawm xwb lauj. Ces ua tau ib ntus no tub ntag noj mov los kuj tsis qab. Tub ntag cia li ua ib tug neeg si, cia li ua ib tug neeg yuag yuag lawm. Nws kuj tsis muaj mob dab tsi tab sis mas cia li ua ib tug neeg yuag yuag. Nyob rau tag kis ces lub ntuj twb pom kev, lub hnub twb tuaj siab siab rau puag saud lawm los nws kuj tsis tau sawv los mus ua hauj lwm, thiab nws kuj tsis nquag li yav tag dhau los. Ces lub sij hawm thaum no niam thiab txiv thiaj mam li xav nco txog hais tias tsis paub yog nkawd tus tub ua li cas lawm, ua cas zaum no tus tub yuav coj txawv ua luaj no. Yog li no ces nkawd thiaj li mam noog tub ntag. Thaum ua ntej ces tub ntag kuj tsis qhia thiab no na. Tub ntag kuj tsis qhia hais tias tsis paub yog li cas thiab no. Tiam sis mas tub ntag muab xav xav ces twb tau ntshe ntev ntev tom qab no, tub ntag saib nws tus neeg ces cia li yuag zuj zus, noj tej zaub tej mov los tsis hnov qab li. Ib hmo nws pw ces nws tsuas yog ua npau suav mus ib hmos ib hmo lawm li xwb. Ces ib hnub ces nws kuj tsis tau ib tug dab ntub li no na. Ib hnub ces mus ua liaj ua teb mus saib nyuj saib twm los nws yeej meem ua ib tug neeg zoo li tus neeg tsis tau dab ntub es pheej yuav tsaug zog ntawd xwb no. Tau li tsis ntev tom qab no ces tub ntag thiaj li muab piav qhia rau nws txiv hais tias, Ab txiv, tsis paub yog cas tau ib ntus no es kuv yuav ua npau suav pom ib tug hluas nkauj zoo nkauj niaj hnub los coj kuv mus ua si rau ub rau no. Ces thaum ntawd tub ntag txiv mam li xeev txog hais tias tsam nws tus tub lam mus raug tus dab tau ntxoog. Ces thaum ntawd tub ntag txiv thiaj li muab tej teeb meem no coj los qhia rau nws leej niam. Ces tub ntag niam thiab txiv nkawd thiaj li sab laj, thiaj li yuav mus nrhiav neeb nrhiav yaig coj los saib coj los kho tub ntag no na. Ces yog li ntawd twb tau ib ntus rov tom qab no ntshe tau muaj ib ob lub hlis los li cas. Lub sij hawm thaum ntawd ces lawv kuj muab tej nplej tej pob kws coj los sau rau hauv vaj hauv tsev, pib npaj es yuav noj peb caug xwb no. Ces tub ntag cia li ua ib tug neeg yuag yuag, nws sawv tsis taus mus tsis taus dab tsi. Ces nws pw pw ib hmo los ib hnub tag kis los nws kuj sawv tsis taus. Ces txawm muaj ib hnub lawv, lub hnub ntawd ces kuj yog ib hnub hais tias lub ntuj muaj ntsis los nag xuj xuav xuj xuav no los mas. Los nag xuj xuav ces mus tsis tau qhov twg ces tub ntag txawm sawv los muab ib lub tog zaum nyob rau ntawm lawv tus taw rooj. Nyob rau puag thaum ub txheej laus thaud ces nyob tsev nqeeb xov nruab xwb. Ces nws txawm muab ib lub tog coj los zaum ntawm qhov rooj tso tso mus rau puag tim tej. Ces lub ntuj muaj ntsis los nag tshauv ces pom tej me nyuam yaus nrhiav nrhiav ua si rau tim tej no los mas. Ces nws txawm xav hais tias nws tus neeg tsis muaj zog li lawm tiag. Nws thiaj muab tej teeb meem no coj los qhia rau nws niam thiab nws txiv, ces nws niam thiab nws txiv mam li nco txhawj txog. Lub sij hawm thaum ntawd ces tub ntag niam thiab txiv kuj mus saib saib ob peb tus yaig, hu hu ob peb thaj neeb kho los kuj tsis zoo li. Nyob rau hauv lawv lub zos hauv ces txawm muaj ib tug pog paub paub tsawv neeb no na. Muab piav los txog mas cov neeg tsawv neeb no mas hauv ib lub zos mas kuj tsis muaj pes tsawg tus, tsuas muaj li ib tug lossis ob tug ntawd xwb no na. Ces tub ntag niam txawm mus thov tus niam tais ntawd tsawv ib tug neeb coj los saib tub ntag. Ces txawm tsawv tau ib tug yawm txiv nyob rau hauv lawv lub zos hauv. Ces tus yawm txiv no thiaj li tuaj saib ib tug yaig tag, Ces tus yawm txiv no txawm hais tias, Ub, me tub, koj sim nco seb lub neej yav nram ntej es koj puas mus khaws tau tej qhov dab tsi lossis puas tau muaj tej tus neeg muab tej qhov dab tsi rau koj es koj muab coj los khaws cia lawm. Yog li no tub ntaj kuj xav xav, nws kuj tsis nco hais tias yuav khaws tau dab tsi. Ces nws txawm nco dheev txog hais tias nyob rau puag thaum ub ces nws txawm mus nuv ntses, nws khaws tau ib lub pob zeb dawb dawb ntawd los no na. Nws txawm nco txog nws khaws lub pob zeb ntawd, ces nws thiaj li muab coj los piav qhia tus txiv neeb ntawd. Ces tus txiv neeb ntawd txawm hais rau tub ntaj niam thiab txiv hais tias, Tej zaum neb tus tub no yog nws mus raug dab, raug dab nkauj zaj lossis raug dab zaj lawm. Nws tau muab puav pheej coj los khaws tseg es neb tus tub no thiaj li tau ua niaj hnub ua npau suav thiab nws thiaj tau yuag zuj zus li no. Vim rau qhov hais tias lawv niaj hnub coj nws tus ntsuj tus plig mus ncig teb ncig chaw lawm, ces tshuav tub ntaj lub plhaub xwb nws thiaj noj zaub noj mov los cuag li tsis poob hauv plab li. Yog li no ces tus txiv neeb txawm hais tias yog yuav kom zoo no los mas yuav tsum tau mus nrhiav ib tug me nyuam txiv tshis no na. Mus nrhiav ib tug me nyuam txiv tshis coj los ua ib thaj neeb tuav kho tub ntaj saib nws puas yuav zoo. Lub sij hawm thaum ntawd ces tub ntaj niam thiab txiv kuj txhawj thiab, nkawd txawm mus nrhiav tau ib tug txiv tshis coj los hu tus yawm txiv no tuaj ua ib thaj neeb kho tub ntaj. Ces thaum no lawv txawm muab ob tug tshis, lawv txawm muab tus tshis ob tug kub txiav coj los khi ua ib txoj hlua rau tub ntaj coj ntawm caj dab ntawd. Ces tus yawm txiv txawm hais rau tub ntaj hais tias, Kuv muab ob tug tshis, ob tug kub tshis no rau koj coj mas koj yuav coj ntev niaj ntau xyoo koj tsis tau muab pov tseg na. Yog thaum twg koj ciaj ib tug txiv neej yawg muaj poj muaj se tag lawm, muaj me tub me nyuam, ciaj ib cuab ib yig lawm, yog koj tsis coj ces koj mam muab hle no na. Ces nyob rau thaum ntawd tus yawm txiv thiaj hais rau tub ntaj hais tias, Koj tau mus khaws lub pob zeb no rau qhov twg los ces koj xa mus rau qhov ntawd. Ces tub ntaj thiaj ua ib siab nqa lub pob zeb dawb dawb ntawd coj mus rau puag nram hav dej uas thaum ub nws khaws ntawd los nyob rau tim lub qab zeb tid. Ces nws txawm nqa mus rau nrad. Tus yawm txiv no txawm hais rau tub ntaj hais tias, Txij hnub no mus mas koj yuav tsum caiv tsis tau mus nram lub hav dej nrad li lawm. Yog koj tseem mus ntau zaug nrad thiab ces ntshe kuv yuav ua tsis tau pab tsis tau koj lawm no na. Ces yog li ntawd tub ntaj kuj txhawj tsam hais tias lub neej tseem tshuav ntev ntev thiab. Yog li no tub ntaj thiaj li ua ib siab tsis mus rau nram hav dej nrad lawm. Kuj tau ib ntus rov tom qab no tub ntaj nws kuj los nyob khaj kho, lub neej cuag li tshiab zuj zus. Tub ntaj kuj yog ib tug neeg nquag zuj zus tuaj lawm. Nws cia li txiav hlo qhov npau suav ntawd ces nws txawm tsis npau suav ntxiv lawm no na. Ces twb tau ntev ntev puag tom qab no tub ntaj kuj mus tham tham hluas nkauj rau ub rau no ces nws kuj yuav tau ib tug poj niam los nrog nws ua lub neej thiab. Twb tau muaj peb plaub xyoos rov tom qab no ces nkawd ob niam txiv twb muaj ib tug me tub thiab ib tug me ntxhais lawm. Thaum ntawd ces tub ntaj kuj tsis nco txhawj txog hais tias tsam nws muab nws ob tug kub tshis ntawm caj dab no hle pov tseg, nyaj tej teeb meem ntawd yuav tsis muaj lawm no na. Ces nyob rau thaum ntawd kuj yog hais tias yog ib tug txiv neej ces koj coj ob tug kub no ces kuj tsis tshua zoo saib pes tsawg no los mas, thiab yog ib tug txiv neej yawg lawm ces koj coj li no ces koj kuj txaj muag rau yus tej phooj tej ywg los tej neeg nyob rau hauv zej hauv zos hauv. Ces tub ntaj txawm xav xav hais tias nyaj tsis muaj li cas, ces nws txawm muab ob tug kub tshis coj los hle rau ntawm lub hauv ncoo txaj no na. Ces niaj hnub nws mus ua hauj lwm lawm, ces nws txawm muab hle rau ntawd. Ua cas txawm muaj ib hmos tub ntaj txawm rov qab ua npau suav hais tias txawm pom nws tus hluas nkauj rov qab los ua npau suav rau nws. hais tias, Ub, tub ntag, koj nim muab me yaj me tshis coj los tiv thaiv koj tag es kuv los nrhiav tsis tau koj li. Kuv los thaum twg ces koj cov txiv tshis yeej nrau nrau kuv li, ces txij zaum no ntshe kuv yuav mus lawm, kuv yuav tsis tos koj lawm os mog. Tub Ntaj xeev plaws los ua cas lub ntuj twb pom kev, nws tus poj niam twb sawv los ua tshais lawm. Ces nws txawm nco txog li no, ces nws thiaj muab nws ob tug kub tshis coj rov qab los coj no los mas. Cov kub tshis thaum ub mas lawv muab txiav coj los ua neeb no mas lawv kuj txiav tsis ntev os. Lawv txiav ntev li yus tus ntiv tes tsw qab no xwb ces koj muab coj rau ntawm koj lub caj dab no na, lawv muab khi hlua rau ntawd yus coj. Ces Tub Ntaj kuj coj tau los ntev rov los tom qab no kuj tsis muaj li cas. Ces nws txawm xav xav hais tias nyaj tsis muaj li cas lawm, ces nws txawm muab nws ob tug kub tshis hle. Tau ntev niaj ntau xyoo los kuj tsis ua li cas. Twb tau ntev ntev puag tom qab no Tub Ntaj twb tsheej ib cuab ib yig muaj me tub me nyuam tag. Ces thaum ntawd lawv thiaj muab Tub Ntaj lub npe laus tim hu hais tias Txooj Ntaj no na. Yog li zaj dab neeg no ces kuv tsuas muab piav los xaus li no xwb es thov ib tsoom mloog sawv daws mloog tag lawm tsuas ntsib txoj kev noj qab thiab nyob zoo. Thiab nyob rau hauv zaj dab neeg no tau hais los txog hais tias txawm peb mus rau qhov twg los peb pom tej yam tsis tsim nyog khaws ces peb txhob muab khaws coj los rau hauv yus lub vaj lub tsev. Tej yam zoo no ces zoo, ho tej yam phem no ces ntshe nws tseem yuav ua phem rau yus thiab. Thiab nyob rau hauv yus lub neej, yus tseem muaj me tub me nyuam, yus tseem muaj yus tej neej tej tsav, es yus tseem hlub hlub yus tej me tub me nyuam. Yog li no yus mus pom dab tsi los tsis txhob lam muab khaws coj los rau hauv yus tej vaj tej tsev. Es thov nej sawv daws mloog tag zaj no lawm tsuas ntsib txoj kev noj qab thiab nyob zoo, es peb mam li sib ntsib dua rau lwm zaj.